Pam wyt ti'n meddwl y dynion yn stryglo i galw pethau allan yn brifysgol? Falle bod nhw ddim eisiau interfeirio a meddwl diom yn lle iddyn nhw stepio fewn. A be di'r llinell, be di'r boundary lle maen nhw'n gallu stepio fewn. Dwi'n meddwl diffyg gwybodaeth yn bendant ydy'r peth fwyaf. Felly, beth wyt ti'n neud yma yn Wrexham? Dwi yma yn astudio MBA a dwi yn ail flwyddyn a nes i benderfynu astudio yma achos ges i'n ngeni yma a gen i eisiau aros yn yr ardal. A beth ydy o fel nawr, fel rhywun sy'n dod o Wrexham yn astudio yn y brifysgol hefyd? Os yna wahaniaeth? Na, dwi'n meddwl mae gennym ni gymuned teuluol yma yn y brifysgol. Mae gennym ni pobl yn astudio o bob cwr o'r byd a dwi'n meddwl gan bod ni mor fach, mae pawb yn edrych ar ôl ei gilydd a pawb yn nabod ei gilydd ar ei fath o lle dwi'n dod pentre bach. Dwi'n meddwl mae'r prifysgol yn gwneud rhywbeth i falle helpu'r boes yma i rannu ei emosiynau neu actio mewn ffordd parchus. Ydw, dwi'n gwybod mae gen yr undeb y myfyrwyr, mae gen nhw ymgyrch sy'n sôn am caniatâd a mae gen nhw ymgyrch fy nghorff i. Dwi'n meddwl mae'r undeb yn gwneud lot i trio newid pethau. Wyt ti'n meddwl mae yna unrhyw reolau gall dynion neu cydmyfyrwyr dilyn i helpu'r menywod teimlo'n saff? Ie, wrth gwrs, dwi'n meddwl i beidio fynd at fenyw os maen nhw ar ben eu hun, ac os maen nhw jyst gwna'n siŵr bod rheolau'n cael ei setio, bod chi'n gofyn am caniatâd, ac os dydyn nhw ddim yn teimlo'n gyfforddus, yna symud yn ôl a bacio ffwrdd, dwi'n meddwl. A gwna'n siŵr hefyd, os wyt ti yn mynd at fenyw sy'n ar ben ei hun, falle tu allan pan mae'n dywyll, jyst gwna'n siŵr bod chi'n gwneud i'r fenyw teimlo'n saff. Wyt ti erioed wedi dod ar draws y termau love-bombio neu gaslightio, ac os ydych chi, wyt ti'n trafod pethau fel hyn gyda'r ffrindiau? Do, dwi wedi dod dros y ddau, ond dwi ddim wedi trafod hwnna efo neb. Mae'n un anodd hwnna. Wyt ti'n meddwl mae'n unrhyw sefyllfa ble falle ti'n gweld rhywun yn gaslightio rhywun, bydde ti wedyn yn cael yr hyder i sgyrsio amdano fe? O, os ni'n gweld o, os ni'n galw fo allan, os gennym ni'r hyder i galw hwnna allan. Ond diolch beth, dwi'n wedi cael y profiad eto. Sut bydde ti'n galw fe allan? Beth yw'r ffordd neu'r ffyrdd gorau i helpu rhywun mewn sefyllfa fel yna? Mae'n dibynnu ar y sefyllfa. Os oes gennau'r cyfle, swn i'n mynd at y person sy'n cael ei gaslightio a swn i'n cael sgwrs efo nhw, trio ffeindio allan beth sy'n mynd ymlaen a wedyn falle gyrru nhw i llefydd lle fydden nhw gael help, neu os na fyswn ni yn mynd at aelod o staff neu rhywun yn y brifysgol. Pam wyt ti'n meddwl y dynion yn stryglo i galw pethau allan yn brifysgol? Mae yna lot o ffactorau dwi'n meddwl. I mi, dwi'n meddwl falle dyn nhw'n deall beth sy'n digwydd, dyn nhw'n gwybod falle os mae yna rhywun yn cael ei gaslightio, dyn nhw'n gwybod beth i hynny yn y lle gyntaf. Falle bod nhw ddim eisiau interfeirio a meddwl diom yn lle iddyn nhw stepio fewn. A be di'r llinell, be di'r boundary lle maen nhw'n gallu stepio fewn. Dwi'n meddwl diffyg gwybodaeth yn bendant ydy'r peth fwyaf. Sut ydyn ni fel dynion yn hunan yn helpu i ddysgu'r dynion yma am y wybodaeth maen nhw angen i cael gwared ar diffyg wybodaeth am termau fel gaslightio neu love-bombio neu... Colli'r stigma yn bendant a dechrau siarad.